Monde. Bonjour à ceux qui écoutent, ceux qui écouteront en différé, ceux qui écoutent en direct. Je poursuis tout doucement à mon rythme cette nouvelle série qui se dénomme Chant de la transition. Comme certains commencent à le savoir, c'est aussi le titre que porte le festival, notre powwow, notre grand événement annuel qui était reporté au mois d'octobre cette année. Donc il aura lieu du 8 au 11 octobre lors de ce que nous appellerons un prélude. Parce que les champs de transition qui devaient se déployer sur 3 ans vont se déployer finalement sur 4 ans. Euh, Celui d'octobre sera une sorte de prélude avec 3 jours quand même de programmation, beaucoup centré sur l'extérieur, vu les conditions, comme l'on dit, sanitaires en Belgique. Et voilà, mais je vous laisserai découvrir cela et je vais vous lire un inédit d'un livre qui va paraître d'une jeune poétesse qui s'appelle Ada Mondes, poétesse que j'ai connue à Paris, d'abord via d'autres personnes qui m'en parlaient, mais qui est venue me voir euh, à Paris au salon de l'autre livre. Et voilà, le temps que nous avons passé ensemble a suffi à me convaincre. Et le livre s'appellera Le droit à la parole. Et je vous lis des extraits de ce texte, Le droit à la parole. Le livre est bilingue, en français et espagnol. Alors l'espagnol qui est l'une des deux langues de cette poétesse. Donc je vais d'abord commencer par quelques lignes en espagnol, puis je passe au français. El derecho a la palabra. Niña, ya conocía el sabor de la sangre, ya conocía el sabor del hierro. Niña, ya sabía lo que quiere decir la tierra, lo que el mundo quiere callar. Niña en medio de los duelos, enfermedades, el horror de las guerras. Niña pequeña, el orfanato de ti mismo. No hay edad para sangrar. Petite, je savais déjà le goût du sang. Je connaissais le goût du fer. Petite, je savais que la terre voulait dire ce que le monde veut taire. Petite, parmi les deuils, les maladies, l'horreur des guerres, les renoncements du corps, misère, misère, et son petit pain coupable. Petit, petit, l'orphelinat de toi-même. Il n'y a pas d'âge pour saigner. Combien de fois couru contre le couteau cherchant caresse, crucifié encore, enlacer les amours mortes entre bras soudés, à éroder tout sentiment par frottement petit, petit, comme corde de prisonnier pendu peut-être, millimer tous les liens, et les années sautent la lumière, à épuiser la mort à court d'illusions de marcher si vite, à user la vie, à force de feu, de faim inassouvi. J'ai traversé, retraversé le monde. Ce sont des heures passées dans le hall des capitales, des instants vertigineux dans les cantines, quelques livres sans tête à m'attacher, un jour te parler de la neige des pays blancs, enfouis sous des langues hostiles, une nuit te conter le désert des contrées jaunes, enseveli dans les steppes de la mémoire, de Jakarta à la Habana. Cette sensation répétée d'arriver trop tard, et pourtant, je sais. Le visage de la foule creusé, son corps sans chaleur, enfant grandi dans les champs de gravats et d'oubli, privé de nom comme les fleurs sauvages que leur ville ont retenues captives. Je sais les manteaux ôtés comme seconde peau, dans les pas de l'exode des tissus froissés, des poches sans fond, les trous noirs, des manches désertées, les orbites vides du souvenir peuplent toutes les chemises. Il est des nuits dont on ne revient pas, le cœur décortiqué, fragile sans l'écorce, humide ou rassis, avec toutes les histoires, pluvieuses, avides, violentes, brûlées. Je ne sais en quoi vraiment les hommes diffèrent. Le Pacifique ou la cordillère ouvrent au même firmament. Et la porte est gonflée des années, où n'ont pas pu partir, où n'ont pas su rester les exilés du siècle. Moi, je serai donc cet animal sans violence, une chèvre de Chagall, couleur espoir, poète caméléon de Keats, de Rilke, la sœur, tandis que les drapeaux se cousent des nécrologies, des pays torturés, nos muses se névrosent sous l'œil des caméras,
L'ange asthmatique s'essouffle dans la course au corps prêté, et sur la mousse de nos barreaux croît le désamour des hommes. Moi, je suis né pour un nouveau millénaire, où la mort est le meilleur business que légalisent les dieux, la justice des hommes. J'ai vu les mains jumelles jointes dans le dos, dans la torture, la prière, comme sabots de bêtes habilement liés sur le trajet de mort, dans la main en découpe, autour du col, le chemin de la lame, la chemise, à peine, et la glace du couperet. Ainsi on tue des hommes, sans souci des beautés que leurs yeux avaient prises, des langues qu'ils parlaient. Les machines toujours sont à l'heure. Moi, avec ce cœur où nul homme jamais n'a tenu debout, j'irai tanner de soleil mort, chercher la clé de l'ailleurs, après la lutte au couteau avec la grâce. La chair seule aura raison de nos orgueils, de nos excès, qui peut nier les ravages de la solitude, cet acide dans la poitrine et dans le ventre acide de l'âme, qui fait de l'homme une bête pauvre, un mendiant sans sexe et sans visage. On donnerait tout certains soirs pour un peu de tendresse, tout glisser entre deux mots, être embrassé sur le front, loin des professionnels de la médiocrité, ces éternels assis, les éteigneurs de pleine adolescence, vieux pour toujours pour qui la poésie est maladie infantile. Je la célèbre immortelle, debout, que brûle le désordre sacré de mon esprit. Moi, pressé de trouver le lieu et la formule, j'irai au bout du monde. J'irai à Potosi, voir les hommes avalés par la montagne, voir la montagne que les hommes rongent. J'irai dans les cratères, chercher ce qu'il reste d'un homme dans les mines de la honte, sans poumons, sans dents, sans cris et brûlé d'alcool, dans les bouches du cuivre et de la pierre, et j'irai dans les villes, chercher ce qu'il reste d'un homme qui envoie un autre homme en enfer, sous la splendeur des mots fjord, archipel, Lesbos, Lampedusa, Haïti, Sumatra, et toi aussi, Nouvelle-Zélande. Les îles sont pleines de fantômes derrière d'énormes poubelles. Le voyage, cette impossible fièvre, où tout témoignage travaille d'impuissance. Dans le ghetto du monde, entre les marchands de cages, comme eux, je crève. Dans les midis blancs, les nuits tropicales bavardes, mon livre est seul, est clair comme l'œil d'un borgne. Les rêves tout troués, je ramasse les miettes et les donne aux muets. Je ne crois pas au hasard de la beauté, des mots frères, de vivre à livre, libre, délivré, ivre, dérivé, au simple bonheur des coïncidences, dans une langue enracinée à l'imaginaire. Je serai éternellement trop jeune pour les neiges des sommets. Regarde, j'arrive à peine, rouge, essoufflé de passage, il me reste un peu de cellophane autour, quelques plumes collées, ensemble, mais j'ai des mémoires d'avant-naissance. Oh, le don de rappeler les morts! J'ai des mémoires d'outre moi qui pleurent en pétales entre mes doigts ouverts, ce plateau mortuaire d'offrandes pour un temps non vécu, dont mes mains ont un jour reçu le poids. Voici que j'avance, les paumes en fleurs, approche qu'enfin je t'offre le présent. Voilà, c'était un extrait du premier texte de droit à la parole. Francesco, je vois que tu as écrit que le son est faible. Alors peut-être le son est ce qu'il est en fait. Il est ce qu'il est d'habitude. Mais si le son est faible, le livre, lui, ne l'est pas. Donc vous le découvrirez au mois d'octobre. Et je vous remercie pour votre attention et je vous embrasse.